Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhona Syekh Abu Mudin, ya Ustazana, ya Ustazana, hafidhakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakatuh. NU noe geuyue kalon keupada buet Allah Taala nyang di antara laén bak hayawan na keuajaiban nyang seucara khusus. Antara laén unoe Allah geuyue peugét rumoh lam gunong cuma bak kayée. Nyan pakiban dari air liur jih iteubiet syam'en dan asli, sampang dan madu. Nyang saboh bersinar jeuet keu lampu, nyang saboh teuk jeuet keu ubat. Kemudian dalam keadaan udeb unoe jipajoh bungong, han jipajoh benda nyang meunajis dan kotor. Kemudian unoe punya raja, biasa nyang beuntuk jih rayeuk, dan nyan sebagai amir, orang yang memberi perintah kepada unoe-unoe yang lain. Kemudian raja nyan unoe berlaku adil dan insaf, berbuat sesuatu yang kebaikan kepada rakyat, sehingga kadang-kadang meunyoe na unoe nyang melanggar, nyang bunoe peraturan jih hanjeuet jak bak benda-benda nyang najis, poh maté. Nyan meunyoe geutanyoe perhatikan kepada ajaib nyang khusus pada binatang, geutanyoe akan tarumpok ajaib nyang laén. Meunyoe geutanyoe na teubleuet mata até keuajaiban bak droe geutanyoe, dan meunyoe geutanyoe na kosong daripada keususahan dan hubungan dengan pruet, parot dan syahwat, untuk memberi kebahagiaan kepada ngon dan menjadi ngon geutanyoe sebagai maula atau orang yang memimpin tanyoe. Lagée contoh, unoe-unoe. Kemudian geuyue tinggai ata nyan ilée siat, perhatikan kepada bikinnya unoe akan rumah-rumahnya unoe daripada sampang unoe. Ih, hana peureulée rumoh rayeuk. Ubé lat badan lagée. Iculok badan keunan ih ju. Teuk meunyoe ka peurintah komandan untuk jak piep bungong lom, teubiet. Dan pilihnya unoe daripada jumlah bentuk-bentuk akan bentuk segi enam. Bentuk lubang jih segi enam, bukan bulat. Nyang ya eu lé Imam Ghazali nyan. Tapi ke Imam Ghazali adoh meuratéb keudroe. Ya kalon nyan untuk perbandingan keu geutanyoe. Maka tidak membina ianya unoe akan kamar tidur yang bulat. Geutanyoe kamar tidur peuet sagoe mandum. Peuet sagoe kamar kan? Nyan payah pike ukeue ya beumeusagoe nam. Ya? Dan tidak persegi empat dan tidak persegi lima, tetapi persegi enam. Kenapa? Karena ada khususiat pada bentuk yang persegi enam. Yang lemah pemikiran ahli ilmu ukur daripada memperdapatnya khasiah. Nyan apa kata nyang bak awak ahli ilmu ukur. Pakon kamar unoe meusagoe nam. Wa huwa wa Imam Ghazali anna awsa'al ashkal wa ahwahal mustadirah. Bahwa sungguh yang paling lapang bentuk dan yang paling hawa ajma' leulet al-mustadirah yang bulat, dan barang yang toe daripadanya yang bulat, yaitu peuet sagoe limong sagoe. Pakon bulat leulet? Karena yang peuet sagoe keluar daripadanya oleh sudut yang kosong. Meunyoe peuet sagoe tapeugét, nyan bak meusagoe nyan kan hana jeuet tacok manfaat sapeue jih. Berarti peuet boh sagoe nyan hana jeuet tacok manfaat, dhai'ah. Hana jeuet tapeuduek sapeue nyan. Padahal bermula bentuk unoe itu bulat, panjang. maka meninggalkan ia akan yang persegi empat, sehingga tidak tersia-sia sudut yang peuet boh. Bak jih badan bulat panyang. Meunyoe peugét kamar jih peuet sagoe, bak nyang peuet boh sagoe nyan hana iduek sapeue di rugoe kamar jih. Maka kekal ianya sagoe nyan itu kosong. Bukan nyan alasan peuet sagoe, pakon han kosong sagoe. Kemudian, jikalau dibina lé unoe akan kamar jih bulat, sungguh kekal di luar kamar oleh lapang nyang sia-sia. Meunyoe bulat, i luwa tinggai. Bak sagoe, watée poh sagoe na bulat kan, i luwa nyang tinggai. Meunyoe benda bulat, boh manok jih. Watée tapeuduek boh manok dua boh, i luwa kosong, ulée nyoe ulée jih. Pakon meunyoe bulat kosong i luwa? Karena askal mustadirah, bentuk-bentuk yang bulat, apabila dihimpunkan, tidak berkumpul hal keadaan yang sejajar. Boh manok watée tapeuduek, han sejajar jih, teutap bak ujong nyoe ujong jih kosong. Han sejajar lagée peuet sagoe. Peuet sagoe di luar sejajar, di dalam tidak bisa dimanfaatkan. Ka dua boh. Hana satu bentuk dalam segala bentuk yang mempunyai sudut yang hampir pada leulet daripada mustadir. Meunyoe meusagoe niet let, meunyoe bulat leulet. Kemudian tatarasu, meususun satu jumlah daripadanya bait dengan sekira-kira hana kekal sesudah ijtimaknya unoe lapang kecuali musaddas. Jadi, meunyoe persegi enam nyan hana nyang kosong. Watée ilop unoe dalam nyan hana sagoe nyang tinggai, nyang kosong. Meunyoe bulat tinggai i luwa, meunyoe peuet sagoe tinggai di dalam. Meunyoe sagoe nam, paih watée ilop. Nyan teuk meunyoe hana buet, jak kalon, tapi hati-hati bék sampai kitok. Di dalam ureuëng mukmin nyang sempurna nyang mengambil daripada tabiat unoe. Meunyoe tanyoe tameungon ngon unoe, memberi manfaat ia akan kamu. Jadi meunyoe ureuëng mukmin nyang gét, watée tameungon na manfaat, bék gobnyan geucok manfaat bak geutanyoe. Tamusyawarah geubi manfaat cit. Taduek-duek ngon gobnyan na manfaat cit, dan seluruh sya'nu ureuëng mukmin itu ada manfaat. Demikian pula unoe, seluruh sya'nunya itu ada manfaat. Kemudian na kheun Ibnu Al-Asir, nyan pengarang Kamus Nihayah. Wajah musyabahah antara ureuëng mukmin dan unoe, cerdik unoe, niet menyakiti, dendam dan dengki, manfaat, qanaah, dan bekerja di waktu malam. Tanyoe na cit pancuri malam. Dan menghindari daripada kotoran, makanannya bagus. Dan tidak mau makan usaha orang lain. Ya, buet gob jak bi hai di unoe, tadroe, jak mita keudroe. Muhul, ramping hana gundrong. Ureuëng ka le cit nyang ramping sidroe-droe nyang gundrong. Unoe pijut-pijut. Taat bagi pemimpin. Dan unoe pun ada waktu yang jadi musibah yang tidak bisa bekerja, gelap. Tanyoe balée lampu, ka seungab laju kan? Ghaim, reudôk, rih, angin, dukhan, asap, air dan api. Orang mukmin pun demikian, tidak bisa bekerja kalau gelap, lalai, reudôk, syek, angin, angin fitnah itu ya. Dan dukhan haram. Meunyoe bak geutanyoe nyang jeuet keu apui adalah hawa nafsu. Penyakit sa'ah kaya, na makna kaya. Kaya nyan bisa jadi penyakit bagi ureuëng nyang hana tu'oh manfaatkan harta menurut jalur agama. Maka perhatikan olehmu, wa hadhihi khasiyatu hadza syakli, summa tatarasu, no kali yang paih adalah yang persegi enam, hana yang teubeuh. Dan ini itu khususiat ini bentuk persegi enam. Oh, tagunakan han teubeuh. Nyang ka piké ju rumah masa depan. Pakon nam boh sagoe kama peugah. Hai, geucok pedoman udeb bak u, bèk bak nyan mantong, tapi laén-laén. Kôb le pedoman udeb bak unoe. Nyoe kapah nyan. Maka perhatikan olehmu bagaimana neuilham lé Allah Taala akan unoe ateueh kecil bentuknya dan halus badannya, akan yang lembut dengannya unoe dan merasa penting dengan wujudnya inayah, dapat menolong dengan wujudnya unoe dan ma yang dianya unoe perlu kepadanya ma. Liyatahanna'a, bersenang-senang ianya unoe dengan hidupnya unoe. Di Allah geupeugah unoe ubit, geuilham teuk kepada jih sesuatu yang membawa kepada udeb jih yang senang dan rasa penting dengan wujudnya sesuatu yang geuilham lé Allah, supaya jih merasa udeb dengan rasa tahniah, senang. Hana enteuk meunyoe ureuëng ubit geupeuduek barang nyang geuhon, nyan hana bijaksana Allah. Jadi geusesuaikan antara bentuk dengan perintah. Bentuk ureuëng nyang, kekuatan ureuëng nyang geupeurintah geusesuaikan dengan perintah. Maka maha suci Allah, alangkah rayeuk sya'nunya Allah, dan alangkah luwah kelembutannya Allah dan nikmatnya Allah. Maka ambil contoh olehmu dengan ini sedikit. Lam'ah nyan lapang kan? Ini sedikit kesempatan daripada yang paling hina daripada binatang. Pah nyan? Geucok pedoman bak binatang yang paling hina, tetapi tindak tanduk jih jeuet keu pedoman bagi geutanyoe. Dan tinggalkan olehmu akan yang ajib alam bumoe dan langit. Bèk tagrôp watèe keudéh, hareuga peutreun habéh rendah lé Imam Ghazali. Karena kadar alladzi yang sampai akan kadar oleh paham geutanyoe, yang paneuk daripadanya paham menghabiskan umur belum jelasnya. Di tanyoe meunyoe tapike bak bikinan Allah keudéh bak alam langét dan bumoe, paham geutanyoe paneuk, maté teuh gohlom selesai. Maka geuh bak unoe mantong, bagah selesai. Wala nisbata, dan tidak ada perbandingan bagi barang yang diliputi oleh ilmu kita kepada barang yang diliputi dengannya oleh ilmu ulama dan ilmu para ambi. Ureuëng jih nyang jeuet. Ureuëng jih nyang jeuet pike bak alam langét dan alam bumoe untuk geuteumeung adanya Allah. Geutanyoe bèk bak unoe mantong. Dan hana jinéh perbandingan bagi barang yang meliputi dengannya ilmu makhluk seluruh mereka itu kepada barang nyang ka geupiléh lé Allah Taala dengan teupeue-Nya barang. Meunyoe ngon banmandum makhluk tabandeng ngon Allah, nyan pih hana pat bandeng, jiôh that tinggai. Allah di atas segala-galanya dari bidang ilmu dan lainnya. Bahkan tiep-tiep barang nyang ka jiteupeue akan nyan barang lé makhluk, itu tidak berhak bahwa dinamakan akan ma itu akan ilmu pada sisi ilmu Allah Taala. Abéh malém that sidroe ureuëng nyan meunyoe tapeubandeng ngon Allah, hanjeuet takheun iéleumé bilong. Jiôh that tinggai. Maka dengan memperhatikan pada ini dan contoh-contohnya ini, bertambahlah makrifah. Ya, ni kan cukup trép ka meugawa. Abéh unoe-unoe tu. Baru peuriksa bak set. Makrifah nyang kana dengan taperhatikan kepada af'al Allah, khususnya dalam bidang hayawan yang sangat hina dan yang paling kecil, akan bertambah makrifah. Makrifah yang telah hasil dengan yang paling mudah daripada dua boh tarik baroe bèk dua. Yang saboh langsung kepada zat Allah, yang kedua kepada af'al Allah. Melalui af'al itu tarik yang paling mudah. Dan dengan ziyadah makrifah bertambahlah mahabbah. Karena meunyoe gohlom taturi, teuntèe hana timbul rasa cinta. Maka dikanalah gata itu sedang mencari kebahagiaan bertemu Allah Taala, maka buanglah dunia ke belakang ruang kamu. Tiek donya u likot dan peuhabislah umu pada zikir ad-daim. Nyoe zikir nyoe ureuëng ka beureh mandum, ka geutamong dalam ashalut tariqain bunoe, geuneuk tuntut kebahagiaan bertemu dengan Allah. Teuntèe di dunia bertemu dengan jalur baroe, Gleh até, makrifah, hakikat, cemerlang até keu Lauh Mahfuz, cemerlang até kepada Allah, di akhirat ngon mata ulée. Donya tabeuh, peuhabéh watée dalam zikir nyang daim dan pikir nyang lazim, maka mudah-mudahan kamu akan mendapat jatah daripadanya sa'adah dengan kadar mudah. Jadi, salah satu jalan yang mudah untuk meureumpok kebahagiaan bertemu dengan Allah, nyan keuh modal utama. Nyoe bicara jih ka lheueh beres dari seumayang ka beutôi, puasa ka beutôi, dan seterusnya. Untuk ék kepada tingkat kebahagiaan nyoe, donya ilée bék na meuikat até meubacut. Óh lheueh nyan mulazamah di zikir. Pikir, nyoe pikir nyang geumaksud lé ulama sufi nyang timbul daripada muraqabah. Ureuëng nyang ka seulalu muraqabah Allah, timoh teuk pikir. Jadi, kon pikir bahasa tanyoe, zikir dan pikir. Dan tetapi akan kamu peroleh dengan demikian kemudahan akan satu kerajaan yang besar yang tidak ada penghabisan baginya. Deungon na tabeuh donya u likot, tapeuhabéh umu dalam zikir yang berkekalan dan pikir yang lazim, harap bahwa mendapat jatah dengan kadar yang sedikit. Tetapi, bék sang-sang hana yuem, watée geupeugah bacut, akan kamu capai dengan demikian kadar yang sedikit daripada makrifah akan kerajaan yang rayeuk yang hana batas baginya. Ini menyatakan sebab pada lebih kurang manusia pada cinta kepada Allah. Tapi olehmu bahwa seorang mukmin berkongsi mereka itu pada asal hub. Ateueh nama ureuëng mukmin nyan rasa cinta sama na mandum. Pakon? Karena mensyarikat mereka itu pada asal mahabbah. Sabab baroe likot ateueh nama ureuëng mukmin mandum na rasa cinta kepada Allah, mahan han meuiman kan? Tetapi mereka itu lebih kurang. Pakon? Karena lebih kurang mereka itu pada makrifah. Karena mahabbah terbina di ateueh makrifah. Dan nyan keupeugisa keunoe bak sesuatu yang biasa bak geutanyoe. Sabit pada cinta dunia. Orang beriman bersyarikat pada cinta dunia. Bunoe cinta kepada Allah na mandum. Bak cinta keu dunia pih na mandum. Tetapi mereka itu na lebih kurang bak cinta keu Allah, karena lebih kurang mereka itu pada makrifah Allah dan lebih kurang pada cinta dunia. Maka seluruh asya hanya saya lebih kurang dengan sebab lebih kurang sebabnya asya. Bermula kebanyakan manusia itu tidak ada bagi mereka itu daripada Allah Ta'ala melainkan sifat dan asma. Posisi geutanyoe tentang Allah, geutanyoe nyang na tateupeue nama sagai. Nyan han jeuet apai lom. Meunyoe na meudalaé, na kheun. Allati, sifat dan asma, yang diketok ianya sifat dan asma akan pendengaran mereka itu. Yang buka pendengaran tanyoe tentang Allah, sifat, nama, nama 100 boh, sifat 20 boh. Nyan ék sagai tanyoe tamengerti makrifah tentang Allah. Ka jeuet nyan, bék teuk susah teuk. Sikureueng-kureueng jatah geutanyoe tentang Allah, mengetahui nama dan mengetahui sifat. Óh ka iteumeung asma dan sifat lé kebanyakan manusia, mengambil oleh mereka itu akannya dan menghafal oleh mereka itu akannya. Dan terkadang-kadang, nyoe ka ék tingkat bacut, bunoe dari asma dan sifat. Terkadang-kadang menghayal oleh mereka itu baginya asma dan sifat akan ma'ani yang maha suci daripadanya oleh Rabbul Arbab. Karena meugawa keu nyang kon-kon, takhayul. Dari sifat dan nama Allah terbayang makna yang sebenarnya hana lagée nyan. Ya Ta'ala nyan kan maha suci Allah. Dan terkadang-kadang hana mengerti mereka itu kebanyakan manusia dari hakikatnya asma dan sifat, dan tidak menghayal mereka itu baginya akan makna yang fasid. Tetapi beriman mereka itu dengannya asma dan sifat, iman, taslim, dan tasdik. Saboh kelompok mengkhayal makna yang tidak benar. Dan na kelompok yang kedua, bak hakikat hana trok, dan hana geukhayal makna nyang hana jikeubuet. Pat cit posisi gobnyan beriman mantong. Lagée geupeugah ka lagée nyan, pakiban hom. Nyan nyang keulhée. Peubuet cit gobnyan watée ka lheueh tasdek dan taslim, ishtaghalu bil amal. Berbimbang mereka itu dengan amal, wa tarakul bahsa. Geutinggai koreksi tentang masalah tauhid, hana perdalam lé. Ho ujong gobnyan, mereka itulah ahlus salamah min ashabil yamin. Kelompok yang selamat tapi tingkat yang rendah, ashabul yamin. Di ateueh nyan baru siddiqin wal anbiya was salihin. Nyan keuh posisi geutanyoe bék hana empat. Meunyoe na washtaghalu bil amali tapi. Iman hanya taslim dan tasdek, hana menghayal yang fasid dan hana trok bak hakikat. Jeuet kaum mada dih. Hana trok bak hakikat dan hana geukhayal makna nyang fasid. Adna hudud. Sikureueng-kureueng jatah geutanyoe dalam bidang ata nyan, nyang keudeh cit ka han trok bak hakikat. Nyan keuh taslim dan tasdek. Tentang zat Allah ada. Bahkan jeuet teudali lom, ini alam. Bahkan jeuet u ateueh nyan lom. Teuma beuhakikat zat Allah Taala nyan kiban han troh. Tatasdek mantong. Na ureueng nyang ka trok keunan, bék taingkar. Tapi meunyoe jak peugah keu-keu, jak peugah droe ka trok, barangkaho jak peugah nyan pih han jeuet. Na tanda-tanda ureueng nyang beutôi-beutôi ka trok keunan. Nyang han trok keunan dua droe ureueng, ahli bid'ah dan takabur. Meunyoe bid'ah nyang ka, ya ta hana bak Nabi aju. Meunyoe takabur, batarul haq, menolak kebenaran yang datang dari orang yang lain. Meunyoe ureueng laén peugah kon mandum, meunyoe nyoe cit gobnyan peugah. Ya, nyan hana aju ata. Ha, troh peugah sabab gohlom trok. Ya. Nabi sendiri ngon mata ulée ka geu. Jeuet geuceurita watée trok goe. Nabi sendiri hana geutu'oh cerita. Itanyong tameh Baitul Muqaddis hana geutudum cit. Cuma bék sampai peusulit Nabi, geupeuleumah lah nyan video. Jeuet meunan lagée. Bék hana muphom nan jameun. Peuleumah video nyan geubileueng aju, geupeugah aju. Tapi tentang Allah hana sanggup cerita. Dan ureueng nyang ka trok keunan pih han geutu'oh peugah. Han geutu'oh peugah. Dan dia mangat that, teukeudi teuabeuet bak ureueng nyang ka trok, kiban droeneuh kan eu Allah ngon mata até. Tidak pernah ngomong mereka itu. Nyan bak kitab nyoe cit jilid pertama. Nyang na keusanggupan geutanyoe beulajar teuh sifeuet brok dan teuh sifeuet gét, keureuja teuk pinah nyang brok, pasoe nyang gét. Ka peunoh, bék na bacut piléh, na nur. Nyang keu nur nyan nyang keumalon. Peue-peue nyang deuh ju. Jadi mulai daripada zat Allah, sifat Allah, lam iktikeuet 70 sampai seuneulheueh that hisab, mizan, sirat, hakikatnya nyang deuh. Meunyoe geutanyoe cuma lah lafaz. Nyoe nyang neubeuet bak lôn ka lafaz lôn buka. Uroe akhirat na geuhitong geutanyoe. Uroe akhirat na titi siratal mustaqim. Ka keuh, nyan ayat sagai. Bak ureueng jih ka geutu'oh, tapi han jeuet peubuet geutanyoe. Kecuali mereka itu ngomong sesama sendiri, bahkan ada muzakarah. Tapi hana peugah seminar, muzakarah mantong. Hai, watée geuduek-duek sabe keudroe mungkin geupeugah-peugah tentang peue nyang ka deuh ngon mata até bunoe. Tapi untuk awam tidak boleh dan tidak pernah terjadi. Wa rubbama lam yattali'u. Na keulompok pertama bunoe peue? Geukhayal, tapi ma'ani yang tidak ada pada Allah. Yang kedua, hana trok bak hakikat, hana geukhayal makna nyang fasid, tapi meuiman taslim wa tasdek. Taslim wa tasdek kiban nyang peugah lé gurée. Allah Taala na. Allah Taala meusifeuet ngon nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe mustahil, nyoe harus. Sifat Allah, zat Allah, macam-macam tu yang meusangkut dengan Allah. Iman dengan cara taslim dan tasdek. Nyang beramal laju. Peue amal? Peue nyang peurintah? Yue seumayang, yue puasa, ka na harta boh jakeuet, ka na harta jak haji. Tarakul bahsa. Nyoe hinoe. Tidak membahas tentang zat Allah, tentang sifat Allah. Lagée nyang ka na geuteurimong dan geuyakin lam até Allah lagée nyan, sifat Allah lagée nyan. Hum ahlus salamah min ashabil yamin. Nyan ka meurumpok derajat ashabul yamin, di bawah derajat siddiqin. Hana trok bak hakikat. Teuma nyang phon, pat posisi? Dan nyang hayal bunoe humud dallun. Nyan nyang ka gét. Yang menghayal orang yang sesat. Wal arifuna bil haqaiq humul muqarrabun. Ureuëng nyang makrifah dengan hakikat, ya, nyang ka trok. Zat Allah yang sebenarnya ka geutu'oh. Sifat Allah yang sebenarnya ka geutu'oh. Meunyoe tanyoe hanya lafaz. Zat Allah ada. Allah al-wajibul, ka inan sagai teuh. Habéh. Hana karu-karu lé ju. Ka trok ureuëng peugah nyan maté su'ul khatimah. Ya Allah. Ureuëng nyang hana trok bak hakikat ka meunan tuléh. Maté su'ul khatimah. Na, lam kitab na geutuléh. Ureuëng nyang menentang, han geuakui apa yang telah geurasakan lé ureuëng-ureuëng nyang ka trok keunan. Taingkar nyan. Nyan su'ul khatimah. Hana ibarat ureuëng nyang meumada dengan atra bunoe taslim dan tasdik akan mati kafir. Itu enggak ada kalimat. Wal arifun bil haqaiq humul muqarrabun. Ureuëng nyang ka mengerti sebenarnya, itulah orang yang dekat dengan Allah. Dan sungguh menyebut oleh Allah akan hal seuneh yang tiga dalam katanya Allah Ta'ala. Bunoe nyang ka peugah nyan lhée boh tingkat, yang menghayal, yang hakikat, yang no comment lagée saboh teuk. Hana ya bahas panyang-panyang geuh nyan, tasdik dan taslim geumama ju keurupeh-keurupoh keudroe geuh na lam ayat Quran. Jadi bukan hanya pemikiran Imam Ghazali. Fa amma in kana minal muqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Adakala jika na seseorang itu daripada muqarrabin, maka rauh dan raihan, angin sepoi-sepoi, dan bau-bauan, dan syurga nikmat. Jadi, dari ke kelompok yang arifun bil haqaiq, ureuëng nyan muqarrabun, nyan na dalam ayat Quran. Meunyoe na lah gata hai teumeufhom ubena pekerjaan kecuali dengan contoh. Nyang kadang nyang kamoe peugah bunoe di ateueh, meuawa-awa lah ulée ateueh. Beuna, jadi ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Imam Syafi'i, ateueh nama cinta keu Syafi'i mandum na. Boh ureuëng nyan ka malem dalam bidang fikih, boh gohlom malem. Pakon? Karena mamandum ureuëng nyan meusyarikat pada mengetahui kelebihan Syafi'i, agamanya Syafi'i, dan bagus biografinya Syafi'i, terpuji perkara-perkaranya Syafi'i. Nyan nan santet mandum, boh nyang awam, boh nyang fuqaha. Tetapi yang awam mengenal ia akan ilmunya Syafi'i mujmal. Meunyoe ureuëng awam geuteupeue malem, nan sagai. Dan bermula faqih itu mengetahui ia akan ilmunya Syafi'i mufassalan, mubab-bab geubeuet bak Imam Syafi'i, dari bab taharah sampai bab peumerdeka lamiet. Maka nalah mengenal orang yang sudah alim fiqah dengan Imam Syafi'i itu lebih sempurna. Wa i'jabuhu bihi wa hubbuhu lahu asyad. Ajibnya faqih dengan Imam Syafi'i dan cintanya faqih baginya Imam Syafi'i itu lebih berat. Bék lé bak Allah Taala, geupeutreun keunoe bak manusia. Di antara seorang murid dengan guru, nyang murid nyan ka jeuet keu fuqaha, ka geubeuet bak guru nyan, nyan leubeh brat cinta, leubeh brat kedekatan dari segi ilmunya memandang ngon ureuëng awam nyang geudeungoe bak khutubah sagai. Ka meunan? Khutubah sagai geudeungoe. Teupeue mantong malem gaya. Watée goe malem that gaya. Peue malem oh. Karena siman nyikalon Yaman akan saboh karangan musannif. Nyoe ka kitab teuma. Maka menganggap bagus ia akan nya tasnif dan mengetahui ia dengan kalon tasnif akan kelebihannya, nyoe hana beuet karangan sagai geubaca. Nyoe bunoe langsung geubeuet. Ahabbahu la mahalata. Cinta ia akan musannif tidak mustahil. Artinya pasti condong kepadanya oleh hatinya lom. Pajan jak meurumpok. Sikureueng-kureueng adak han meurumpok muka haba, mumat jaroe mantong pih jeuet cit. Ka saboh. Maka jika melihat ia akan karangan yang lain yang lebih bagus daripadanya yang pertama dan yang lebih ajib, niscaya berlipat gandalah tidak mustahil rasa cintanya. Meunyoe ka deuh laén nyang leubeh hayeue lom, ka meuminah cinta dari sideh keu cinta keunoe nyang leubeh brat lom. Karenanya seseorang berlipat ganda makrifahnya dengan ilmunya karangan yang lain. Atas Ureuëng po sot karangan laén nyang leubeh gét. Nyoe meulipat ganda cinta ureuëng bunoe keupada ureuëng po karangan. Pakon ka meulipat ganda makrifahnya dengan ilmunya. Nyoe roh jih 'etna geuteupeue malem deungon karangan nyang peurtama. Óh dudoe kalon ka tinggi lom peumbahasan, ka tinggi lom geuteupeue malem ureuëng nyang karang kitab. Jadi meutamah lom rasa cinta. Nyan keu ureuëng malem. Dan meunan cit geuiktikeuet lé sidroe-droe ureuëng teuntang peusyair. Bahwa sungguh peusyair itu bagus syair, maka cinta ia akannya. Ipeugah-peugah lé gob, gobnyan carông that geumeusyair. Timoh rasa galak. Maka apabila mendengar ia daripada yang gharaib syairnya, artinya isi daripada syair gobnyan hayeue that, jiôh-jiôh that tamsil. Watée geuba. Barang-barang nyang rayeuk padanya barang oleh keucerdikannya peusyair dan bikinannya peusyair, niscaya meutamah-tamah deungon nyama oleh makrifah ureuëng bunoe teuntang peusyair, keunal. Meunyoe bak nyang kon Allah, ya keunal mantong, meutamah gét geuturi lom watée ka geudeungoe syair nyang gharaib, dan bertambah baginya peusyair nisbah rasa cinta. Kana dua boh contoh, pengarang dan peusyair, wa kadza sairus sana'at wal fadail. Demikian ketinggalan bikinan dan kelebihan sidroe-droe ureuëng. Meunyoe dideungoe cerita mantong timbul rasa cinta dan ingin bertemu, óh jikalon buet, jideungoe peue nyang geupeugah, dibaca nyang geutuléh, nyan bisa meutamah rasa cinta. Bermula ureuëng awam kadang-kadang geudeungoe bahwa su Teungku Pulan musannif dan bahwa su Teungku Pulan jroh karangan, tetapi tidak mengetahui ia ma fit tasnif, apa yang ditulis dalam karangan. Fayakunu lahu ma'rifah mujmalah, maka ada bagi orang awam itu mengenal secara global dan adalah baginya dengan sekira-kiranya kenal itu condrong yang mujmal cit. Kenal mujmal, condrong pih mujmal. Nyan meunyoe ami. Wal basir, jadi ureuëng basir inoe artinya ureuëng yang cerdas. Apabila mengoreksi tentang karangan, jih gobnyan bunoe han geuteupeue asoe. Meudeungoe gah mantong gobnyan carông that keumarang. Nyoe ureuëng nyang mahir. Geubuka karangan, geukalon ateueh barang dalam karangan nibak nyang ajaib-ajaib, berlipat gandalah cintanya memandang ngon ureuëng awam. Tidak mustahil. Pakon? Karena yang ajaib daripada bikinan dan syair dan karangan menunjuki dari sempurna sifat orang yang bekerja dan pengarang dan orang alim. Secara jumlah, artinya ubena nyan, bermula ureuëng alim ubena nyan mandum sun'ullah ta'ala wa tasnifuhu. Buet Allah dan susunan Allah geupeugét ureuëng nyan keu ureuëng alim. Dan bermula ureuëng awam, ya'lamu dzalik, geuteupeue nyan buet Allah, malem ureuëng buet Allah, syair, cara meutuh bunoe, nyoe mandum dari Allah. Wa ya'taqidu, geuiktikeuet, dan mantong ka habéh nyang posisi geutanyoe. Wa amal basir, ureuëng nyang mahir bunoe, nyang na pikeran, nyan kadang-kadang geukalon secara tafsil buet Allah Taala, sehingga deuh geukalon lé ureuëng nyang basir bak jamok. Ha, misalnya daripada ajaib bikinan Allah barang yang hireuen dengannya barang oleh akalnya, dan hireuen tentang nyamok oleh hatinya, dan meutamah dengan sebab hireuen hati tentang nyamok, tidak mustahil kebesaran Allah. Iho neu, bak jamok binatang nyang paleng hina, jiplueng kepada kebesaran Allah dan kamal sifatnya Allah dalam hatinya, maka bertambah baginya rasa cinta. Gara-gara nyamok, tambah rasa cinta kepada Allah. Ya, meunyoe al-basir, al-ami tanyoe, iktikeuet mantong. Habéh. Hana meutamah cinta, ka hana, yang penting iktikeuet mantong. Nyan nyamok walaupun lagée nyan taeu, tapi ada hikmah tentang bikinan Allah. Jih paleng ubit, tapi seunabe jih keudeh ngon gajah. Ya kan? Paleng ubit, seunabe keudeh ngon gajah. Na beuralée, na gaki, cuma leubeh nyamok, na sayeuep. Keupeue-keupeue sayeuep, na jih mita raseuki jak piep darah. Ha, geupeurunoe jih nyan darah bak ureuëng nyang keuhina raseuki ka, bék kajak u blang. Jadi ureuëng nyang basir, saboh keuajiban bak jamok geu-eu meutamah rayeuk Allah. Geu-eu keuajiban nyang laén lom, jeuet lom keudali ateueh rayeuk Allah. Nyang gobnyan As-Sani' nyang peugét barang nyang geu-eu bunoe dan keubesarannya Allah. Dan meutamah-tamah lom dengannya makrifah dan meutamah-tamah lom hub. Asai ka tinggi makrifah, tinggi hub. Dan bermula laôt ini makrifah. Ulôn kehendaki makrifah ajaib sun'illah. Ta'ala. Mengenal yang ajib-ajib daripada bikinan Allah Ta'ala itu ibarat laut yang tidak ada pantai baginya. Berarti laôt mandum laju. Hana panté. Meunyoe rhot dikeunan hana ho teungoh. Ha, kan? Ureuëng nyang ka rhot lam makrifah hana teungoh-teungoh lé. Maka tidak mustahil tafaut ahli makrifah pada cinta yang tidak ada hinggaan baginya. Cukup berat perbedaan satu sama lain. Dan setengah daripada barang yang lebih kurang dengan sebab cinta, ikhtilaful asbab al-khamsah. Berbeda penyebab limong nyang ka lheueh kamoe sebut, akannya penyebab bagi timbulnya rasa cinta. Karena man yang cinta ia man akan Allah misalnya, karena keadaan Allah berbuat baik baginya, iman alaih, memberi nikmat atasnya. Padahal tidak cinta ia akan Allah bagi zat Allah, laihlah cintanya apabila berubah dengan sebab berubah ihsan. Ureuëng cinta keu Allah karena geubri nikmat, geubri kebaikan keu jih. Watée hana geubri, mubalek. Nyan hinan beda cinta karena zat Allah dengan cinta karena ihsan Allah. Bisa berubah apabila hana lé ihsan, maka tidak adalah cintanya pada watée bala, saban lagée cintanya pada watée ridha dan nikmat. Meunyoe ureuëng nyang ka jeuet keu aulia, watée trok bala geukhém, watée trok nikmat, susah geuh takeuh geusyukur. Hana meudaleh keupada ihsan Allah, cinta gobnyan karena zat Allah. Geubri pih geukhém, hana geubri pih geukhém. Geutanyoe geubri takhém, watée hana geubri taklik. Bék nampak droe tanyoe. Nyoe kheueh haba saat nyoe, contoh-contoh haba saat nyoe, penyebab lebih kurang manusia pada cinta kepada Allah, dan penyebab pada cinta itulah sebab tafawut bahagia uroe akhirat. Bahagia uroe akhirat hana santeuk pakon, mahabbah hana santeuk. Mahabbah hana santeuk pakon, hana taturi, hana makrifah. Sabab asai mahabbah adalah makrifah. Karena demikian, geutôb ngon ayat Quran, kan seumangat lé, geutôb ngon ayat Quran. Kheun Allah Taala, "Walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafsila." Nyoe donya kon mandum, nyoe cit akhirat. Sungguh bermula akhirat itu paling rayeuk nisbah derajat dan paling rayeuk nisbah kelebihan. Keunoe keudeh, keudeh keunoe, yang penting adalah untuk akhirat. Allah. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah.